bwembe bang'ete ng'ake ritoke moigwe ah eh. Mwanche omorigererie bono naende tiga nkwariganie ase entunda ende ekero togosanga amo naye anene gokwana amange igoro ye chingekero chi'omogusi. Minto omanyageti ngene amange abere kagokorekana ayio bono buna omogusi tobwenerete komanya ebinto mbire biarengeo bono bitaiyo ande ake ase engaki y'obomenyo obo bono ebinto mbire abagusii baito bamanyete ebinto mbire biarenge oro biabwenerete korigererigwa ase obwagare chimbwa chinsoni Naboigo oboroso bw'omogusi mborobio obo nakwarigania ase omoroberi omanyekanete buna chingekero chi'omogusi tisange amo naye, ekero bono ngochia gokomanyia amange na korigereria naki omogusi amete. Rieta riane inche nkorokwa Vincent Onyancha, rero iga nigo naikire aase naende entunde ende ase omogaka oyomo oito twabere togosanga nere ase amatuko abere kagoete engaki eyemo nagotete naikire Nyaramba eri konyara gosanga nomogaka oyomo oyio bono kare na bono nagendererete korigereria Anene obomenyo bw'omogusi, naende agoteba buna ere chisokoro nigo ensemo ya Nyaramba egotoka ase ensemo eyemo ya eward ya Itibo ime y'ecounty ya Nyamira. Ekero nomogaka oyomo iga noare nebinto biaye iga arende ase efaida y'omorigereria omogaka nabo ogotumia ekamera eye otebe naki okorokwa tomanye gosanga na gokwanera amange. Mbuya mono ase okong'a ribaga, inche ndakwane ase rituko eri ria rero. Eye nentunda ya kabere mwaikire ase omochie one. Nyuma totarakora kende gionsi, tiga tobeke ebirengererio ase Nyasae, tosabe Nyasae. Amina. Tosabe Nyasae gocha kobao. Twachire bosio bwao bono mambia, gwatobokirie rituko eri gwatobareirie ensaki eye engiya. Are. Omonene twagosabire ekero togokwana togosanga chinkwana echi, obe egati yaito. Igo Nyasae oito twamanyire ng'a notobwate bono, korwa bono ekero omoroberi oyo ogochaka, Goika ekero okoera, na ase emeiri ng'onsi nakoreke inse y'obuya bw'Omwana oye Yeso Kristo Omotoori oito twasabire. Amen. Amen. Ee, Gwasabire. rero na ekero tokobwatia buya goetera chinyigekero echi chi'omogusii, aiga bono inche tingwenereti goteba ng'a mbwone, ekiagera inche tata mokwa Ise omong'ina oye ore magokoro iga are korokwa Nyakerari erieta ria ase obo riria anacheretwe ororera, Nyakerari o Makuru, korwa Nyamira aria bw'Nyamatuta. Erieta ri'egetinga iga are korokwa Kwamboka Omoikwabe. Boigo mwachire korigia iga abana aba, igo ndabatebie ase amang'ana aria imanyete, aya ntamanyeti tinkobang'aina. Rero bono iga buna twachakire ngokwanera tore ng'a ng'aki te ribebekaine. Igo bono omonche omorigererie bono buna kwaigerwa igo, igo togochia koigora omoroberio ase enchera y'okorigereria omosacha, naki are komenya neamate, naki are komenya nabanto bare ase enka eyio amo nabanto bande. Ekero tore nomogaka iga bono korwa ensemo eye ya Itibwe gotoka ase ekaunti ya Nyamira, abange mwabeire mokomorora ritang'ani ntwamorekerete omoroberio oye iga bw'omotang'ani akaorokia buna akoragora. Abarogori mbarengeo, igo nomwanche omorigereria nere nomoragori, abarende otosabeire. Igo nere abaragori ngosaba barenge. Omanyete naye orakumie omoragori ngosaba are. Ee, eri eri nari ntagete nkwanere. Ee. Engoro. Ehe. Nyasae omogusii iga are komoroka engoro, chisokoro chiaito bare komoroka engoro. Engoro nere omonene bw'ebinto bionsi. Na gesaku kende tikeiyo getamanyeti Rituko riria omwana oria agosokigwa isiko, iga are gosokigwa isiko, abanto ba nkaa mbara bare goeta bamwabo barangerigwe bacha aiga, omwana osokigwa isiko aiga, chindagera chiare korosigwa tari ndagera chia igori, obokima, Bw'obori. chinsaga, amabere, erinde omwana orwo babwate omwana. Barigereria gochia ase erioba rikorwa erioba ritongete. Rioba nderere. Ee, oteba amasase, Onderere, gose onderisie. Ng'a igo bono basabire ng'o? Nyasae. Na inche Engo- nkororere. engo- e- engoro. Basi, nabo kware konyora abanto abwo omwana oyio iga asabirwe, igo omwana oyio nabo are gokina buya, naende abanto igo bamenyete buya, Ndamwamu inche arengeo, abanto igo banchaine mono. Omonto gakorora omonto omwabo abwate omochando, iga are koimokia omochando oyio ng'a noyo oye. Onye na oboremi bwa omonto atwara, nabo omonto are kogenda bwoye aria obwate embori oteba ng'a embori eyio tiga tiga agende asamberwe. Mono omosubati ekero agonkirie, iga are korendwa mono ne chindagera. Omwana omomura gatokire ase ekenyoro oiboretwe, onye mabere taiyo enka eyio, abanto aba abaamate bare ang'e aa, baria bagokamaga bare gokama amabere bareta bache gotugera omwana oyo otugwa. Abanyene omwana mbaroo lakini ba babatuma babae endagera. Ase engencho ng'a obwanchani mbwarengeo, naende obomo mbwarengeo. Mbuya mono omogaka. Eh. Ayio ngati yaria are gokorekana ase omogusii. Eh. Bono, omogaka gose omosacha, chinchera nchire oro abwenerete komenya na abanto are amo nabarobwo, oyo nomogaka. Nchera ki abwenerete komenya amo na abanto bande na gosanga amo na abanto bande? Abwo gwachire buya, abwo bono nkobatebia inde. Omonto omogaka kare bwoye, ngoika arenge chingaki endagera ekobekwa, erongori, amarwa iga bare koyaroka erongori y'abagaaka. Omogaka otebia omong'ina oye ng'a mosubati o nyarebe, gose mosubati o makori. Abagaaka baria abakoro tare korangeria mokaye erieta riria akorokwa, iga are komorangeria ng'a mosubati o makori omogwekano bono. Otagochia otobekere erongori abwo toike tora tora torasangane abanto baminto toragere toragosoria. Omong'ina omanya go kobeka amarwa iga engaki eyio na obori bare gosia, nabwo bware ko gosikwa, bwakora amatuko atano na rimo, rituko ria saba bakaranga, gose amatuko atano, rituko ria sita, amarwa aria aturigwa, ogoturigwa nakwo ogokarangwa, mbabwate ribati bare gokarangera. Barosia chinkara. Amarwa aria ka gakarangirwe abeire chinkara, basi omong'ina omana koyabeka. Ekero omong'ina akobeka omogakano are, arenge ororo kere permanent, omong'ina obwara riiyo onsi obeka chinkara chiria, riria chinkara chiria chia chiautokire bono chiakendire, basi omana gochibeka chinyongo, obeke enyongo eria enene, obeke enyongo ende ekorokwa omosaitisi, ekorokwa ekebuchero, ekegusii. Gose egeichorio. Enyongo eria enene nere enseka, gose enseka neng'ao? Enyongo enene nabo ekoba enseka buna gwakwana, nabo ekoba enseka. Obeka, basi, obeka aria ero maate, aria ase omorango aria irungu, irungu nase omong'ina akobera nyomba ime aria. Irungu ime aria. Obeka, basi, amarwa aria bakorenga aire, basi, otebie omwana, gose otebie omong'ina oyo oye, mosubati onyarebe, tabatebia abanto abwo baminto aiga, bache bache aiga, toraragera. Abanto ba nka. Basi, abanto baria ekero bachire rituko eri bono bagocha koragera, basi, omogaka naye neyariganetie nabwate embori yaye, akonyenya, basi, embori eyio yaretwa. Embori eyio ekero yaretirwe aa noyo are, iso oikaransa gesieri rogoro gesieri gia gesaku rogoro, na na bamura bamwabo, abwo bare abaisamoke. Basi embori bono yabwatwa aa, abanto bakoyebwata koyenyenya tari abana, tari baria basinyete abana, omogaka oyo omonyene enka na baria basinyete bamura bamwabo, nabwo bare kobwata embori, eh, basi bayenyenya. Riria bono bayenyenyire, amarwa aterekirwe, amarwa iga aterekire enseke eria iga yaretetwe aa, omong'ina gakoyerusia aria aria ege aria ase esengerete, tari koyereta abeke aria egetukora. Basi riria aterekeire aria egetukora, amache nare nare riko, basi embori yanyenywa. Riria embori yanyenyirwe, yamanya kworwa, riria yorirwe basi nkorarigereria barenge ng'a embori eye twanyenya mbuya yatobera. Ekero yorirwe, baonchora enda, barigereria, basi barora embori eye eke orobere ndoro, ekiage nkero, ekia orobere roria rw'embori, egento nkere gegotoka aaria ase chinyama chiria chianda, bakoonchora bakonyora ng'a nebwate orobere eye, bateba mbuya to chisokoro mbuya chito chitoikaranserete. Basi, riria bono yorirwe, chaka bono kogabunsa aria. Eng'encho yaye y'okobuna chimbaru igo ninki? Okobuna chimbaru, ng'a nere omonyene omochie, nere oko, onye taiyo, oyosinyete momura omwabo nere okobuna, gose oyo akoroka omochokoro. Nonyigwete? Ee, nere okobuna. Basi, embori eria yamanya kobagunsa aria, yabagwa. Aya, ebinama bibere bire nomogongo, omogongo okoreranie. Basi, bamanya korusia chikuri, chikuri echi barusia ekuri eyemo bateba ng'a ekuri eyio kenya, beka riko ekore ki? Eriegwe. Bagotaka ng'a egosang'anigwa amatumbo, nabo egosang'anigwa, erinde yabekwa riko. Bono riria buna bore embori eria banyora ng'a embori yatobereire mbuya yatobera mbuya toikaransete, basi. Oria ore momura omwabo. Baria basinyete abana mbari goika ang'e gokuna gotaaha. Basi, omong'ina otebigwe orete amache, amache aberire, orete amache. Omong'ina gakoreta amache, kaikire igaa, iga akobeka rirunse, erinde obeke amache aria ng'oora. Abagaka bakomotebia beka ng'ora, obeke amache aria ng'ora bakaichora, abagaka baboka bamokania ng'a tiga bono aisanire. Naende oiranie, oiranie gochia riko aria atigara, ochie omente ayande. Egekorokwa ekemunu, abagaka iga ama iga bare korora oyo otaranyora, bang'ina mbare koegwa obio, nonya abang'ina baroo. Basi amarwa aria, bamanya kobwata bono baya ba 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 basi. Naende bateba naende amache acha, amache akabere, naende abekwa, naende obeka bakaichora, omong'ina agakobeka rirunse buna riria kawaida buna nabatebi, obeka aichora, naende oiranie esuguri riko. Amarwa aya bamana konywa, aya akabere bono, bamana konywa, bamana konywa, bamanya korora omong'ina naro oria osikire ekenyoro, omong'ina bw'amasikani, osigete omogaka oye, osigete enka yaye, osigete eamate. Omong'ina oyio nere bono bagoteba ng'a taoririe omong'ina oyio amarwa, ekero bariria babekire ekemunu, basi motaere, otaerwe gochia egesanda, omong'ina iga are kobekerwa egesanda, basi. Naende goetera omong'ina oyo bamana konyora amarwa ayio bakora ki? Banywa. Oyio noria bamanyete ng'a gose noyo kero kende ogotara isiko y'enywomo, tari koegwa. Ere iga akobekerwa egesanda buna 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 omong'ina, ere ekero bakomoa negesanda, naende. Basi, bono baegwa amarwa. Kira aye ngogotebia inde amang'ana anchera are. Ntegererete kabisa. Basi, amarwa aria naende bakorora anyorwa aerire. Basi, omong'ina omanya goteba, mosubati o nyarebe, mosubati o makori, inchuo toe ekebuchero keria. Ekebuchero nkeri ke keri kere ero maate aria ase ase enyongo eye enene yaruete. Basi, ochie orete ekebuchero keria, otereke ang'e igaa ase enyongo ase enseke eye. Basi, omogaka omanya kobwata, oyaumora gochia enyongo eria bono. Ayio naro akorokwa ng'a ekebuchero. Basi, basi, bamanya korwa oo, bataa naende, basibani basibani na ekemo nachio na omonto onde. Kwamanya konyora omogaka bono, bono yaikire oikire bono kwanyora omogaka ogoteba ng'a okorwa bonyando. Ee nare korisikia ogemoino, nkaigwa ebikuro korwa bonyando, ebikuro korwa bonyando, ririonya ri'ensoti riaitire omo. Ebikuro korwa bonyando, ririonya ri'ensoti riaitire omonto okobayabaya. Omonto okobayabaya, ng'ai akomanya chiariseirie? Omonto okobayabaya, ng'ai akomanya chingero bonyangero? Ee, omokungu osike omoino, ng'akae bosio ri'ensi yaye. Omokungu osike omoino, ng'akae bosio ri'ensi yaye, ng'a nero bonare riagosera. Oraiya. Oraiya chingero bonyangero, ee abarangi akang'umbu, mogonche chinguba chinakwoma, kwoma, mogonche chinguba chinakwoma, oraiya chingero bonyangero, igasi kobayabaya, omonto okoba kobayabaya, omonto okobayabaya, ng'ai akomanya chiariseirie, omonto okobayabaya, ng'ai akomanya chiariseirie, oraiya. Aiya chingero bonyangero. Abamura bamwabo bono baria basinyete abamwabo omogaka oria bamanya koimoka bonsi bonsi bonsi. Abasinyete abana mbari koimoka. Ba- baim- Basoa gotenga rioka omogaka oria iga agenderete na omo bono batenga riorio batenga. Basi, amarwa aria naende anyorwa achire inse. Omogaka oria naende omanya korangeria omong'ina ng'a rora anga amarwa ayio ya abang'ina are abwo orete. Enyama yachire aa, enyama eria eria chimbaru chiria chiariegwa na nomogaka oria oria ochibunete, na aba bare bamura bamwabo, nabwo bagotanga koria.